Nangli chokche pulote nangli alam lo ke. Nangli chokche pulote. Pi nang kono lo dang nephan nangkipudun abang ke ne chok chok to pi nang ladak kono lo judgment nangpidun abang la lengthan tha to. Nang bang a personal life lo nang lapu ko nangpo. Nang jongsi akimi asai pidun pute nang la laso post nang post nangpo ma nanghan ma lo ladak post mo pu nangketoi la lengthan tha to. Nang jongsi chokche pulote nang therak vek nangpo, nang jongsi right pulote nang pika mo therak nang dorkar. Chini ne pu nang non nangningje lo ke dei. Ro de ro, ro, ro. Non Jinu keningje ateng an ke ne chinilo. De, Jinu nephan nangkethan ateng alam an ke he. Ne chinilo. Labang ne pudamji he. Alang nangkethan alam ke athema alang ta nanglitum ta ko-an ne kacheme, nanglitum ason kacheme ke netum cheme melang de. Acha, anke? Nanglitum ko-an ma chinghon, chinghon he lake nanglitum si chinilo. Sitame nanglitum ason kacheme nai. Jongsi nanglitum la-an angbong kacheme angbong pen, jongsi nanglitum jongsi kalili kalanglang ulta pulta lam bonai ta bonai phrup lote lake nang, lake nangtum lo lake athema ne ke de monit atum ahok, komatsi ahok. Non ne ahok anat si ne dun-i de, ne chobai chokai anat ke ne dunde direct alam lo. Lasi neli ma. Nang jongsi akimi asai pidun pute nang la laso post nang post nangpo ma nanghan ma lo ladak post mo pu nangketoi la lengthan tha to. Ne nangthanpo de. La post, post pe ke lake neke direct alam lo, la henlo neke la-an henlo neke chini. Jongsi nangtum angbong jongsi ladak jongsi kechokche pine pina do pulote nang, nanglitum henlo chinipo lake, athema dak abang ke komatsi kechokche. Nangli chokche pulote nangli alam lo ke. Nangli chokche pulote. Pi nang kono lo dang nephan nangkipudun abang ke ne chok chok to pi nang ladak kono lo judgment nangpidun abang la lengthan tha to. Nang bang a personal life lo nang lapu ko nangpo. Nang komat lo. Nang nephan personally nangchini ma nangchinine mati. You don't have the right to do this all. English, English ti, oh, English mariri, English mariri. English mariri kami nangli right to ma laso nang bang aphan ningje aphan ne. Ne bang aphan ningjeje ke. Bang aphan ne pilo ne nangphan ne akhai no tong kipu ma. Mate. Akhai nang lason post nangne ke nang bang a personal life mo nang interfere do lo ke nang post nangne ke. Aphrang lo ke tum ke chini ma. Athema pi apotlo chini ma, nang jongsi chokche do pulote lake nang puvekpo, athema nang jongsi ahok pen right pulote lake. Me hingno eh. Oh, monit atum aphan nang chobai chokai ta pu ako nangthan monit atum nang langdingpo pu jalo he. Kechokche dokok pulo lasi nangtum la. Kechokche dokok si lasi Jinu pen la, lapuson lo ke. Kechokche dokok si, kechokche dokok si kechekak lo pointe. Oh, nangthannon, nangthannon. Oh, nangthannon. Pilo keklem nangthannon. Jongsi Jinu jongsi, oh, Jinu jongsi akhai no klem pulote halata Jinu ta pine pu, athema pilo akhai no keklem atum aphan ke angbong ma. Lake kechokche atum aphan ke lake social media along vanvek nangpo lake. Are nang pilo. Are. If you are a main YouTuber, then please don't do this point. Are nang jong hele lam ningje tahai neke la-an ave si pupo. Jongsi nang jongsi ahokpet pulote nang therak nang adorkar ave. Nang jongsi ahokpet pulote nang kaphere nang adorkar ave. Nang jongsi ahokpet pulote. Nang jongsi, kali nang jongsi ahokpet pulote nang kaphere nang adorkar ave. 6 months already, itu May si ko belo kasi month September alo. Nang nephan ekta post dan nangtum nephan nangtheklong lo ma, social media lo nangtum nephan nangtheklong lo ma. Nangtheklongle mati. Because ne amonit aphan kimi salang lo ingtungte. Ne la-an ne gyanless kave arlo so kali ne. But nangtum inut, inut, inut hai ke post ansi ne nang ke-react dun. Laso post nang content along ne theklong lok si ne nangphan non nangkecall. Komat lo nang nephan nang nai nang ke. Adu ta kechokche ne ta choklim lo ne chukri lo mati. But alang non nang ke-post anda ko-an ne monit katherak nang kedolo nang ne pai ne ko phan la-an nangkipu pilo monit angka nang real story nang methang nang nephan nangchinine mati. Just one sided nang pai pen nang ke-upload kali puta he. Kalang. Nang bang he. Nang okol one sided Ako ne nangthan bo de. Neke direct alam, neke lahai ke, te, pine ulta pulta ave, neke athema, komatsi right ko ahok pulote, nang na kephere nangkhang alam ave, ba jinu bang pulo neke ahok.